Araq bedoe kepeng? Tetu bedoe kepeng? Mangkin akaq bim kotak kene. Nggih. Tumben kiaq nunas mangkin. Mbe kotak-kotak dus tibareh laguq. Mbe saq, oh, dalem-dalem peletan niki pesunggulan, iye badeq lemaq yaq peselamet te leq akhirat. Kepeng bedoe, bedoe beras. Sampun menyampah. Alhamdulillah. Kepeng bedoe, beras bedoe, kanduk kelaq cukup, nyenyampah sampun, napi malik yaq pit. Tadah ruen kerauhan, tadah ruen pendateng. Tadah ruen pemelinggih, pemelungguh niki adalah karunia yang luar biasa. Lueq baruq saq nyampah sempung manok, mangkin nike nyeken belosor. Nyeken belosor nike gedeng, nyeken belosor nike bale, ndeqn tao angkat borot. Kemben, ndeqn tekayun siq Allah Taala, nenten tepenguit siq Allah Taala, tao rauhin taoq mulie niki. Nenten sembarangan bedengan bau dateng ojok majelis ilmu. Nenten. Betul-betul orangnya terpilih. Ya pun sebeliq gati entan dewek pelungguh sami syukur, cemoh, kemben. Lueqn badeq saq agak-agak kepaq tandang atau dateng ojok taoq niki. Nggih? Atau jejengkun badeq dagul-dagul ngerene. Atau mungkin penyermin badeq ngerijit-rijit. Wantaq kelawur-lawur dakaq manike masih taoq dateng, taoq terauh, melinggih, melungguh leq taoq niki. Ya pun, saq hadiri majelis ilmu jaq tulen-tulen memang adalah pilihan Allah. Nggih. Baruq eleq dalem, eleq tang dengah. Bapak Ketua Yayasan berapi-api sebut ecet, sebut macem. Bahkan beliau meminta langsung kadeq saq lanjutan napi basen beliau. Dawek, lamun tiang iling, lamun tiang ingetang, napi saq teadeqan dewek pelungguh sami siq Al-Maghfurillah, tentu masih jauh dari napi saq mun kayunan badeq. Tadah rue rase power supply-nya, pendukung-pendukung merenteng gedung, terutama semanget-semanget nike ndeqn yaq pade badeq maraq sekadi entan beliau laeq nike mergiang ataupun entan beliau nike jalani. Ya pun, momentum haulnya saq mangkin jaq segenap sipitas saq araq leq pondok pesantren lebih fokus malik. Baik daripada pimpinan-pimpinan, kemudian para ustaz, para asatizahnya, kadin saq lebih fokus malik mangkin niki, yaq rungun kemben, malik ken kayun, malik ken mele tepinaqan beban, pinaq SMA Islam malik. Nike adalah beban. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik dalam Al-Qur'an, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Ayat niki jari semanget segenap sanak-sanak tiang, segenap pengurus-pengurus. Niki adalah ayat semanget dalam melakukan napi pun karye, napi pun pegawean. Wa qul, wahai Muhammad, katakanlah, i'malu, dawek sila. Laksaneang, gaweq. Lamun secara bahasa ataupun tata kelola bahasa, saq tesebut dengan nahwu, kalimat i'malu adalah fi'il amr, artinya ndeq kanggo mikir lamun wah kene i'malu. I'malu, laksanakanlah. Gawen. Sampunang side tepikir belo lalo. Biase lamun pegawean solah, ke bagus pemikir te. Baruq lampaq ngaji, perin itu buat kelambi juluq. Lalu ndeq, lalu papa sandeq, alhamdulillah. Papa pegawean solah, mikir juluq. Berencane tiaq roah ye gorok manok, padahal manok niki wah taq koyan, mikir juluq. Gorok atau berembe manok genti? Musyawarah juluq, musyawarah dalam rumah. Berembe aman, mancing tutu musyawarah, mati bangka. Iye ampun, Deside Allah Taala bemanik, "I'malu." Kerjakanlah. Lamun fi'il amr, unin tesebut bahwa lamun setiap fi'il amr, ndeq kanggo mikir, laksanakanlah. Berarti napi? Ketika Allah Taala yang merintahkan, Allah Taala siap membantu. Allah Taala yang bantu, Allah Taala yang tulung, kembe i'malu, gawe. Napi mangkin niki saq jari rencana, i'malu. Sampunang side tepikir ABC-nya. Napi side jari siswa, side jari anu, solah-solah angen setiap napi pun yaq gawe, dendeq bae yaq sampe pemilu angen dunie. Itu pesan tiang ojok setiap sai jaq juaq saq terlibat dalam pergerakan yayasan mengurus pendidikan, dendeq bae, sampunan bae saq terfokus ojok saq lainan. Kembean Allah Taala yaq runguan saq lainan. Mangkin niki wah lueq gati sekolah-sekolah aruan runguq kepeng daripada naq runguq murid. Ampure te. Tetu niki te. Aruan naq runguq kepeng bos, kepeng bos. Kepeng bos, kepeng bos, kepeng macem nike kaye murid jaq kari-ari di luah berajah. Ampure te. Berembe-rembe tanaq ngentut, tanaq murid niki nin bani siliq. Kembe. Engkah laun side jari murid. Ndeq bani siliq kelah teboyaq. I'malu. Segenep siq pita saq araq Ponpes Asy'ariyah niki i'malu, gawe. Sampunang side pikir ABC-nya. Fasayarallahu amalakum. Pasti Allah yaq serminan pegawean dewek pelungguh sami. Yaq pelueq gagal dalem pegawean agame kembean? Allah Taala mun cingakin, Allah Taala mun serminan, taq ndeq kulun, taq ndeq kenaq, ampun diriq maju. Ai ngejaq munin base Praye. Ai ngejaq. Tetu nejaq label-label nike kadang-kadang agame label. Ada sanawiyahnya, ada TK PAUD Islam segala macamnya. Laguq isin nike napi isin? Dengan pite kepeng doang isin. Cocokan yaq bemanik Deside Allah Taala, "I'malu," gawen, dendeq pikiran lain-lain, "fasayarallahu amalakum." Pasti Allah serminan pegawean. Ya ampun, sengaq asal ndeq cocok, tak ada urun pegawean. Nah, iye ampun lueq. Maraq Uni Roma. Kecewa. Apa? Ya ampun, pesan moral dewek ojok sanak-sanak keluarge, terutame saq araq meruk ileq dalem Pondok Pesantren Asy'ariyah niki, daweg. Terutame semangat beliau niki gamaq ie warisi. Lamun masalah-masalah bangunan segale macem niki jaq anu lueq dengan bedoe kepeng, lemaq lan naq terpulu kepeng lite no atung. Iya. Lembe no lueq dengan bedoe kepeng, mangkin niki gupuh side tebing ni. Memete, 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 mo bedah ban niki leq julun warung. Ape ni? WC atau apa ni kan? Betelah-telah pondok pesantren, oh, lemaq harus miliar langsung muni. Ye lueq dengan bedoe kepeng laguq nenten neman paut ton yaq koloq ni ampun denman bau dateng, ye ampun peririk diriq seleq dalem juluq. Ni kelambi doang solah laluq laguq ditoh mandi. Ampun keleleket benguq. Ampun gigit bais tain penentek ngelantung. Persiq diriq solah-solah, bagus-bagus. Nah, lamun toh bekelambi, dindiq ni kelambi solah, ansing leh dongat kadu masih mai idap. Itu, ya pun, sanak-sanak tiang setiap saja juaq saq terlibat dalam kepengurusan ponpes niki, mulailah dari diri dulu. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Pasti Allah yang cingakin, yang serminan amal perbuatan pegawean dewek pelungguh sami. Lamun tah tetu-tetu jaq kaling saq maraq kepeng ye ndeq atungan siq Allah Taala. Allah Taala bemanik ojok kepeng. Ikan bareng kepeng, ibu-ibu. Apa itu? Kepeng adalah uang. Kepeng adalah uang. Kepeng adalah uang. Oh, uang adalah kepeng. Oh, cocok di mas sekolah. Membolak-balik kan. Dapat? Allah Taala bemanik ojok kepeng, ojok dunia, "Akhdimi man khadamani." Wahai dunia, wahai kepeng, akhdimi, lalom jari pelayan, layani rungu anak panjak satu leq dasan berubat leq pondok pesantren Asyariah, man khadamani, saq pacu taat nunduk juk aku, manik Allah. Dunia niki temanikan jadi pelayan. Yang pun nenten tiaq tao bau kejer lamun dunia niki jaq jangke polak masih anu tukang siksa dunia niki. Laguq ya tende erup wah kedung, ngete erup. Coba bae bedoe bangket, jangke mati ditini molah isi ya. Kale paling molah lalu ngater. Allahu Akbar. Pendaan perampe ken malik ken mangkin niki malik ken pinan anjingan talet ken kedeli pendaan talet kedeli gagaran poro tukang siksa dunia niki. Mudin araq beyenges lamun ganti. Oh, sila. Din araq kena run potongan anak niki lamun saq merok lalu leq bangket niki bulat tetah. Mau bendang. Engkah nggih. Dawet, ya pun, mulailah dari diri. Niki yang tiang pesenkan moral, kolen ojok keluarga jari, sanak-sanak semeton jari, saq terlibat dalam kepengurusan pondok pesantren. Coba bikin analisis pribadi, kembeq pondok pesantren tidak berkembang? Mungkin, dede kena mungkin dalam diri niki belum ada perubahan positif. Meratur dewek sebaruq, lueq sekolahan mangkin macam taun, bakal bawa-bawa tereng, sekolah. Laguq saq tepite ndeq napi ye bina umat. Saq tepite nenten ye bina generasi. Saq tepite adalah isin kantong. Bos-bos nike. Bos-bos. Bos. Kan lueq-lueq kepeng pemerintah nike, kepeng bos, kepeng sertifikat, macam, segala macamnya banyak. Yang pun guru-guru yang terlibat dalam niki, coba lebih ikhlas malik. Yang pun, dawet bapak-bapak, pelungguh sami saq tao ngajah-ngajahan Quran lain nike, sekedar enggaq mung dait alif ba ta nike, muq care ngajahan, anu simpel. Alif batas, a, alif bawah, e, alif dapan, u, bace. Ha, itu murid lain. Alif due atasan, alif due bawahin, alif due dapan un. Bace. Nah, ini murid lain. Laguq kembeq guru-guru saq lain nike berhasil. Bahkan ini wah jari doktor, wah jari profesor, Ban bin pun saq lain nike kembe, keikhlasannya tinggi. Oleh-oleh serbeng. Oleh-oleh ngaji, serbeng. Dilah. Dilah kecopot. Ngaji leq bawaq tetaring, guru bengis. La ilaha illallah. Marengan pecut jaran kan guru lain. Gemas-gemas. Apalagi naq bini, apalagi naq nine, gagah tipe nime, tunggal kempung. Plak. Nggih, nggih. Ie kembe ie berhasil keikhlasannya nike. Ikhlas. Enggaq jari mauq guru lain lamun kati besuruq ie lalo betai doang. Ya, kanak kebong di mana isi, enggaq jari mauq. Ie tesuruq bayah dilah. Ndeq kembe, juan diriq dilah cangklong. Ie ampun dawek keluarge jari, semeton jari para asatiz saq iniq terlibat dalam masalah ilmu agama. Dawek, coba keikhlasannya. Kembe, ikhlas niki menembus niki, menembus hati nurani manusia lamun ikhlas niki. Yang pun tengal-tengal murid mangkin, dendeq salahan murid tengal, dewek pelungguh, ite pade badeq sebagai guru bermasalah. Ie badeq bermasalah. Ah, lamun kuah ajah, kana ajah terserah. Lamun wah bija make jaq. Aku ni. Ie badeq nike ampun iniq lataq kulu kanak-kanak niki. Lataq kulu. Leq pondok pesantren araq jari tukang paling sambel, araq jari tukang paling sambel, araq jari tukang paling macem. Padahal metode belajar mangkin niki hebat, ya Allah, deket angoq. Ih, metode mengajar Quran hebat macem rue rase, laguq napi yang terjadi? Gamaq oleh-oleh kanak-kanak nike bercen bulun. Gagan poro leboq main game poro. Dapet segelar pondok pesantren anak ti. Iya, wah banget ti. Betul nggak, Bu? Ini sakit tangan deh. Sakit, eh? Begodol baik tujuh. Ya ampun, lamun dewek jaq, kita mulai dari dalam dulu. Ikhlaskanlah, karena ikhlas niki menembus. Timaq jaq tetajah isiq tamatan aliyah aran waye. Laguq lamun ikhlas, tetu-tetu menembus. Ilmu niki akan menembus. Timaq tajah siq profesor, timaq tajah siq doktor, laguq ndeq ikhlas, ndaraq kene nike tao. Ya pun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendike napi, "Man ta'allamal ilma li arba'in dakhalan naro." Sai jaq juaq lumbar berajah, sai jaq juaq ngaji, sai jaq juaq tuntut ilmu, empat masalah, empat dasar lalo ngaji, dakhalan nar, dengan nike dipastikan masuk neraka. Ndeq nape de mete ngaji-ngaji mu surge ya tao gedeng. Model-model batur ngaji mangkin lueq model mangkin niki. Empat masalah, empat macem. Nggih, lumbar ngaji, lumbar tuntut ilmu, lumbar ngendeng, lumbar petapak-tapakan. Lamun araq saq empat niki jaq dakhalan naro, pasti dengan nike yaq tame dalem nerake. Kembeq teartian pasti? Karena man adalah isim syarat, ta'allama fi'il syarat. Setiap fi'il syarat wajib ada jawab syaratnya. Dakhala, pasti masuk neraka. Ibu-ibu saq lumbar ngaji lamun araq saq empat niki, nerake to balen. Pertame, jam pire laguq niki? Ya, jam ite. Iya. Serius, ampure ta. Tumben sugul ngaji jelo mangkin niki. Niki masih tengek-tengek idapan. Laguq isiq saq berase bekeluarge gati kance keluarge jari saq araq eleq Pondok Pesantren Asy'ariyah, Karang Pelungguh sami, paksa-paksa sampai mai bersehat, nutu inangan. Bu, lamun lumbar ngaji empat masalah, empat Empat macem pasti masuk neraka. Pertama, liyubahiya bihil ulama'a. Kalau ngaji mah isiq saingan-saingan, tuan guru atau balik kan. Nah, itu dia. Kaling sepengaji nongak-nongak tukul meniki. Mondok dong belum tentu mauq ilmu. Ya ampun enggan. Napi mauq ngaji aneh ndeq taon mauq. Lamun keceritaan pengajian jaq tao. Laguq lamun kecerita mauq ngaji jaq ndeq taon. Sama pete rida Allah Taala. Ya rida atau ndeq Allah Taala netak selalu ndeq taon. Nah, nuni kena. Apa mau ngaji? Penuh tu ni. Pos-pos. Macam bercerita dengan. Pertama, sai jaq juaq lumbar tuntut ilmu, liyubahiya bihil ulama, isin yaq megah-megah, isin naq saing-saing, isin naq besombong-sombongan ojok para alim ulama, dakhalan nar orang itu. Kalau ngaji-ngaji mangkin niki, aku jatuh lekaq berajah tarekat, mai kadesan ilmu selapuq aku dan lain. Dak saingan sano, saingan sano. Gamaq ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Kaling saq amal-amalan dewek pelungguh sami saq penuh dengan kekurangan. Baginda Nabi yang sangat sempurna doang amal ibadah, ndeqn bau tejamin isi amal ibadah ya tame juk surga. Kaling saq maraq amalan-amalan temporek-temporek. Dan wah ya betelah ladan naq niki enggan mesebut Allah, Allah, Allah. Kaling saq amalan maraq meniki yang kayun siq Allah Taala. Ndeqn yaq sempurna Allah Taala siq lantaran sebetan, ndeqn yaq kurang lantaran selapuq pakuq. Mun ndeq kanggo sombong. Baru tao sembahyang duha, wah mesaq jok kuncin surga ida. Mesaq keni kira sembahyang duha leq mukim ni, engkit mesaq, angkaq aku doang tame surga lemaq. Asal lo kerek. Kaling-kaling hamara menika. Yang tetep Quran doang sugul niki. Pun ndeqn yaq bau tejamin. Ya solat nggih, jangke maraq mik. Maniki ten bolat. Siq kuat ten sujud. Ndeqn bau jari jaminan. Puase sawi malik. Kaling saq puase rue doang kejelo, kemalem anu qadaan lillahi ta'ala. Kemalem anu ngadaq tenteq. Bapak-bapak murun pedande nurun anu. Ngembul-ngembul, leq magrib. Run pendet. Jangke tame jok masjid masih macem belum bujut ote pente. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kakarun kamaq deman pih ni. Iya, dewek matur meniki, ande tiap tekican siq Allah Taala tao. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nitu lepat-lepat tasbih. Setiap pengajian init rauh, init hadir, setiap amal soleh nyumbang init kayun, dendeq sombong, dendeq angkuh, dendeq merasa lebih dari yang lain. Syukur karapan side Allah Taala serta pengawet angen meli syukuran. Yen begunung amal soleh laguq araq rase angkuh sekejut doang. Naraq arti selapuq. Masih solahan dengan sanapi begelamur, bekecuma isiq dose bande, ganggaan poroqn gaweq dose bande, laguq leq dalem irup nike bedoen penyesalan irup lebih solah dengan saq maraq meniki ketimbang dengan taat laguq dalem angen ada rasa sombong. Masih solahan dengan dendeq kulu, laguq dalem angen araq rasa nyesel. Gamaq. Semenike belo irup karang anu, iye, araq begawe, ya. Nyesel lebih solah manusie saq maraq meniki ketimbang dengan saq pacu laguq dalem aten ada rasa sombong. Ya pun syukur Daud. Ade tini besedekah, alhamdulillah, tekica, tepenguit ati kembit. Lamun pelit niki ati, ngipi penyakit di dompet. Memparan dengan jeleng pelit, ya pun niki atur, nggih. Bersedekahlah ketika masih miskin. Kembe, dengan besedekah lamun masih miskin nike becat tetau besedekah, lamun tesugih sulit. Ya, kembe yang sulit kan, coba silaq. Beduit kepeng 2000. Masih jeleng kan? Kire-kire pire yang pesugul? 1000 atau 2000? 1000 wah silaq. 1000 niki lamun secara anu pire persen? 50 persen. Lamun jeleng taon besedekah 50 persen. Lamun coba sugih, beduit semiliar. Pire kelueqn setengah anu, 50 persen? 500 juta. Sai dengan sugih beduit kepeng semiliar, tao besedekah 500 juta. Ah, iye kene niki, besedekahlah waktu masih jeleng, kembe iye becat besedekah waktu jeleng. Mun tesugih ndeq bani. Ndeq bani, paling sekeq persen. Lamun masih jeleng jaq, ini 100 persen. 2000 beduit, 2000 sugul. Lamun tesugih, mepikir jelo. Nah, ni sedekah 500 ni, ape bareng nara, ngoneq-ngoneq, mau 100.000, pire persen ni, ke 00 sekian persen. Dawet. Iye logika, lamun masih jeleng, kuat-kuat besedekah, sopoq saq masih jeleng. Lamun tesugih, ndeq tao besedekah, maraq entan saq masih jeleng. Persennya, bukan angkanya, persennya. Jadi, lamun lumbar ngaji pertame, isiq tiaq bejengah-jengahan kance dengan taoq, bejengah-jengahan kance alim ulama, dakhalan nar orang itu, masuk neraka. Aku kelalu ngaji nani, kadin saq saing saq. Ak saing. Ak lalu jok Solatia, ak lalu jok Yaman, ak lalu jok Mesir. Ak saing saq no. Dakhalan nar. Dakhalan. Kalau wait makin lalu mulu bareng ngaji, besaing-saingan modelan. Ya Allah, ya Rabbi, Allah Ta'ala. Dem yaq tekayunan siq Allah Ta'ala, kelapan-kelapan semaraq meniki. Enggak, wah ngaji pite ridho Allah Ta'ala. Kedue, lamun lumbar ngaji tuntut ilmu, liyumariya bihi sufaha, isiq tiaq oloq-oloq dengan bungul. Kalau ngaji, kadang molah kaput kan, batur-batur atau bali. Mungkin meno, nu bungul-bungul tu, ni. Lemaq sugul-sugul lah, dan hadis-hadis anu lemaq, molah mau keuntungan. Iye isiq tiaq kaput-kaput dengan bungul. Bu. Bu. Saran dengar lah, mun kene ustaz bebase mau tendengan, padahal ie salah unin. Nah, ni jemaah ye sembahyang tarawih empat rakaat sekaligus. Oh, cok bau ustaz. Bau nu ni. Lamun wah ustaz kene meniki jaq, tedengahan doang. Itu. Berembe pun ternyata biki lamun kanti dengan wah jari ustaz ni tedengah doang. Padahal dinara ilmu nolu uliq lembe ente wala lu ngojek. Maka makan bebiki zikir diental kena anu. Satu, dua, mulai. La ilaha illallah. Stop. Jari apik. Kedue niki dendeq baiq lumbar ngaji, isiq tiaq uluk-uluk dengan bungul dengan ndeq ketaon kene. Ketelu, nggih, ketelu, au yaqbala bihi wujuhun nasi, atau kade saq telilaq-lilaq. Lalu ngaji kade saq telilaq-lilaq. Oi, kade saq tesiruk-siruk ime. Kade saq uleq-uleq, oi, teagung-agungan. He, dakhalan nar, Bapak. Dakhalan nar, Ibu. Itu, yang pun ari-ari kamu mini lalu sekolah juk Mesir, juk Yaman, juk macem. Lillahi ta'ala cari ilmu Allah, karena Allah Ta'ala saq bedoe ilmu. Lamun niat lillahi ta'ala ye tekican ilmu, laguq lamun niat yang lain-lain, Allah Ta'ala akan kasih dan Allah Ta'ala akan jauh. Ciri-ciri nemaq lamun ndeq tekadu oleq-oleq ni saq tersinggung. Biase manike. Lah, kecuali persekolahan, nah, kan surat baca khotbah. Masalah dengan saya jari baca khotbah, ya jari imam, betul-betul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Laguq sengaq sewah pesekolah Jogja, mudin ini baik tetudang-tudang takziah. Ndeq nape ndeq tao, baru nuliq ini Mesir, baru nuliq ini Yaman, jangke panggung diriq leq Mesir testrum. Jangke panggung diriq atas Mesir kali saq tesuruq, dia diriq bae tesuruq-suruq. Apa? Jadi lamun lumbar ngaji, ini semua niki juga perlu ditularkan kepada para santri untuk lebih jelas lagi ngaji. Dendeq bae berniat saq nomor telu, kade saq telilaq-lilaq. Kade saq ie telilaq-lilaq. Itu. Saq keempatan, au ya'khudha bihi minal umara'i al-mala. Atau lumbar ngaji, lumbar tuntut ilmu, ie pete boyaq, ie jalan ie pete boyaq ireq pemerintah. Nah, ini. Ie pete boyaq ireq pemerintah, ie pete boyaq ireq penguasa pertama al-mala, ie jalan pete harte bende. Ie ngaji, ie berajah, kade saq mauq kepeng ireq pemerintah. Dakhalan nar. Masuk neraka. Pertama, pete boyaq ireq pemerintah. Mal, harta. Kedua adalah al-jah, pengaruh. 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 Wal manzilah, kedudukan. Niat-niat pete boyaq ilmu saq maraq meniki, dakhalan nar. Jadi, niki mukaddimah dewek dalam kesempatan niki. Saq paling utame mangkin adalah ndeq jaq jari ustaz, nenten jari ustazah, nenten jari penuntut ilmu. Nggih, daweg pelungguh sami jamaah keluarga senamian. Nenten jari siswa, nenten jari siswi, kebetulan jari wali, daweg napi saq tao majukan pondok pesantren. Ndeq jari wali, ndeq jari napi, daweg simpatisan, napi saq tao untuk memajukan pondok pesantren. Ndeq naraq ente tao, minimal dendeq ngeraos. Nyumbang dendeq ngeraos. Ni kadang-kadang ya, ndeq jaq nyumbang, ngeraos malik. Bu, Bu, yakin siq manik Nabi? Niki manik Nabi, muq camkan solah-solah niki. Al-bala'u muwakkalun bil mantiki, musibah bencane yang dateng ojok sai jaq juaq, eleq uni kanet saq sugul. Napi jaq juaq uni kanet sugul, lengeq nike yang tulak ojok diriq masing-masing, ndeq tulak ojok dengan. Al-bala'u muwakkalun bil mantiki, musibah bencane yang dateng ojok sai jaq juaq saq ngeraos. Sehingga napi, mun misalin siq Nabi dalam hadis niki, "Walau anna rajulan ayyara rajulan la radha'a fi kalbatin la radha'aha." Andi-andin ya araq sopoq dengan, mun paran, mun ecap dengan nike nyusu eleq boboh. Atau basong lah silaq. Lah, apa kene boboh-boboh? Basong. Andai tiap paran dengan nyusu eleq basong. Wah, tie basong te nyusu. La radha'aha, dengan saq memaran nike yang nyusu leq basong seniman tecabut nyawe. Ya pun ape? Girang lalut wade anak dengan, anak ket murun kecipul. Kecunce. Den paut ruen kance inaq amaq. Inaq amaq ganteng. Inaq nenges, amaq gagah. Anak murun anak tikus. Kembe wade lalut. Al-bala'u muwakkalun bil mantiki. Musibah bencane nike akan dateng ojok dengan saq ngeraos. Den bedoe semen, dendeq, den bedoe tereng, dendeq, minimal doe, atau paling tidak dendeq ngeraos. Kembeq, lamun ngeraos, lile lalom lemaq. Tetu nejaq ite pade, dewek pelungguh sami, wah telingsir, wah tetoaq, laguq anak jari lemaq. Ternyata anak mut pesekolah jok jaoq-jaoq, muq enggaq tenaraq dengan pite guru, leq madrasah saq mut raos. Napi uning karingan? Anu, araq pembukaan pendaftaran guru te, anu te. Semalet. Semalet, ane coba. Semalet. Muq toto lain dengan rabe dengan terima. Maaf, ariq wah nutup. Lamun netijaq silaq bae. Silaq, anu, atau ngariq niki, laguq wah taq mau ngeraos macem muni tele dua. Ngone-ngone mele ente. Akaq saq ndeqman terjadi ojok diriq maraq menike. Dendeq bae raos sesuatu saq solah niki muq raos selengeq, kembeqn. Tetun, dewek pelungguh sami wah telingsir, mate tuah silaq. Laguq bije jari, anak jari bae balot lemaq niki. Dengan pinaq jalan, gotong royong, ngendeq lalo angkut semen, ngendeq angkut geres, ngendeq ngeraos porot. Ie kembeq lalo atong jalan tie, ndeq taq liwat ite. Ndeq taq liwat ite leq jalan tie, pade dendeq sugul, meruq-meruq, ite bale mete laun kepaleng macem. Tetun, pelinggih jandem liwat, laguq menantu. Baik liwat malik ketu. Atau arku sing tejauq. Kembeq. Wah, sakit. Seteruk. Ente jauq siq ojek, ndeqn bau. Ente jauq siq motor beleq, ndeqn tao. Arku harus liwat jalan saq mun wade nike. Ye kene nike, al bala'u muwakkalun bil mantiki, musibah nike bencane berakibat yang datang ojok dengan akibat raos sugul. Paham, Bu? Ndeq tao ndeq paham, buah mendait. Buah mendait ndeq? Wan bade sedot batur. Wan bade sedot batur. Macem nin wade anu bulat tu letak sedot pasen begawe. Macem nin nyinggaq din mauq saq nike. Nah, itu. Ya ampun, daweg irup niki paling tidak lamun te ndeq tao sumbang kesolahan. Teduh. Falyaqul khaira au liyaskut. Unian kalimat solah, bagus. Doakan. Mana-mana gamaq doakan. Au liyaskut, atau meneng, atau teduh. Ha, manike, atau teduh. Dendeq senyumbang, isi fitnah macem-macem. Tetu nejaq, dewek pelungguh sami tao hindari diriq laguq anak jari, bije jari, karingan. Beh, telen pesekolah, boy. Nganggur doang kamu poroq mana ke jauq leq pesekolah, ngajah-ngajahan kembeq tu ni. Kau macem laeq ngelamar, amaq laguq di ini ni. Ti julu kembeq. Ndeqn wah kene ti julu. Maka makan teketuan. Kembeq mamaq ndeq wah suruq tu ti julu jaq. Itu makanya dewek pelungguh sami daweg setiap kebaikan, dendeq tiaq menyumbang serte, yang doa doang masih tercatat sebagai amal soleh leq arepan Deside Allah Taala. Mun niki wah jam 11 lebih 51 menit. Nggih. Hah? Ngebang. Allahu Akbar. Ngebang rumah. Ndeq tahan. Niki pun langsung bepamit, nah, dembek niki. Dikman putih sehat. Rombok. Ah, bagus. Rombok kes kecok. Pokok pengajian mangkin niki inti berembe entan dewek pelungguh sami pikiran madrasah niki bareng-bareng. Sai leq luah mikir ojok dalem, sai leq dalem mulai peririq diriq. Mulai peririq diriq. Ibda binafsik, mulailah dari diri. Senter nike ndeqn perlu yaq tesermin, ndeqn perlu yaq tepikiran, mbe ndeq naq nyenter. Solah-solah balon ambil kadi tajo bateri, nyenter anano. Ni mele nyenter doang seteru mendin araq. Itu kan. Jadi perlu dari diri, kembalilah yang pun Allah Taala bemanik Nabi dalam Al-Quran, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin." Itu, tidaklah mereka diperintah, neten dewek pelungguh sami nike, ndeq gati-gati yaq teperintah, temanikang siq Allah Taala, kecuali Allah beribadah, mukhlisin lahuddin, dawek murnikanlah untuk menegakkan agama Allah. Semata-mata agama. Pondok pesantren niki labelnya adalah agama, samut ajahan agama, kadin saq beterus gamaq, kadin saq iniq tulak ojok akhirat, murnikanlah niatnya. Masalah gaji, masalah yang lain, itu adalah urusan Allah Taala. Itu. Kembeq rezeki masing-masing, ndeq yaq pelai, ndeq yaq salaq dengan terimaq lamun wah mule neq dewek pelungguh sami senamian. Yang pun murnikan, ya, para ustaz, para ustazah, keluarga jari, semeton jari, sanak-sanak tiang saq araq leq pondok pesantren, murnikanlah niat kembeq, karena pelungguh sami adalah transfer, apa itu, yang akan mentransfer ilmu. Susah piaq transfer ilmu lamun dengan saq ntransfer bermasalah. Ndeqn bine maraq HP, ndeqn bine maraq HP, Bu, montoran HP. Nah, mangkin niki toaq-toaq masih kesosol HP, laguq ndeq tao lecek. Umbaran HP niki enggak fungsi nelpon kance SMS tu. Umbar ini nyeken nelpon bareng. Halo. Ye nelpon atau SMS ni anak kecil ni. Padahal nyeken nelpon. Sesolah-solah HP, ndeq tao kadu kamera, ndeq tao kadu WA deh. Laguq no anak meleq aku, anu, HP haq bedoe foto di muri tu. Padahal ndeq tao kadu kan. Pelungguh sami saq bedoe HP, baru jadi ini nyambung antara HP sekeq dengan HP yang lain harus ada sinyal. Sinyal nikilah keikhlasan. Jadi, yang perlu mangkin niki ampure sebagai guru, sebagai pimpinan yayasan, lueq merase bahwa gagal, pengel-pengel anak jari, pengel-pengel murid melek pendaq, mungkin lebih kepada introspeksi diri, muhasabah diri, mungkin kita yang bermasalah. Itu kita yang bermasalah. Coba mulai berdiri dari dalam jamaah keluarga senamian. BKP sabaru. Nggih. Ajak baru nike sampai tekepeng laguq tetu masih bau. Niki kotak niki sempenoqn bae. Sempenoqn niki kotakan niki meratur dewek saq bejoraq baru, dede saq kincu sekolahan jaq remong, lamun kincu saq sugul jaq le beaq-beaq sosolah rue, ya. Lamun niki nggih, buat sampun niki entah tiang matur, jagaq puase saq uwi. Wikan, araq enam saq sedaq puase, araq enam saq sedaq amal perbuatan manusie. Araq enam kelueq. Sekeq, due, telu, empat, lime, enam. Araq enam kelueq sedaq amal ibadah berembe pun keruan. Di antare saq nyedaq nike amalan niki al-istighalu bi uyubil khalqi, sibuk isiq aib dengan lain. Sibuk isiq raos dengan lain, ie sedaq amal ibadah nike. Ih, lamun aib dengan. Lamun tiap pite kurang, dan kembe pite kurang dengan. Itu pite penoq padat. Lagi ie, wah, lupaq. Saq ngaran niki, nggih, ibu-ibu, wah sampun niki entah tiang yang matur, niki adalah haulnya beliau Almaghfurlah Tuan Guru Haji Muhammad Syahrudin, niki haulnya beliau, ya pun dari pelungguh sami, girang-girang haul dengan toaq masih. Haul dengan toaq masih girang-girang leq gedeng, haul dengan toaq masih dedeq bilang tahun, bilang tahun peringatannya. Namun, entat iling dengan toaq niki adalah bilang waktu. Mana-mana ngisi aiq-aiq Aqua, mana-mana ngisi aiq gelas, ndeq mampu mana-mana ayat Quran, ndeq jaq mampu baca Quran, isi bongol, isi bedue ente, mana-mana doakanlah dengan toaq. Telu pengendikan Nabi, cara taq iaq girang-girang iling engatan dengan toaq. Manike tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum, jamaah keluarga laki bini, sedekahan diri, sedekahan dengan saq ninggal dunia, termasuk mamiq bini, mamiq laki dengan toaq. Walau bisyurbati ma'in, walaupun siq aiq-aiq gelas. Araq dengan-dengan begawe di masjid, atungan besekotak niatan tu. Itu. Atau araq temue arwah. Ini beketuan-tuan doang cerewet jadi reni ni. Bila ngopi, ngopi putih, ngopi kuning, ngopi macam. Ini beta kopi kuning, dia nara kopi kuning. Itu. Kalau ini cerewet. Lamun temue nu langsung sugulan aiq macam-macam. Itu kan. Jadi sekolah pendek doang nyala tu. Deh, jadi walau bisyurbati ma'in jamaah laki, walaupun hanya sekedar aiq putih, walaupun secerut aiq, itu kan. Fa illam tastati, fa bi ayatin min kitabillah. Lamun ndeq mampu isi aiq, mana-mana ayat-ayat Quran baca. Kulhu. Ayat-ayat sekontek-kontek nike mbe hamud dait hadiahkan. Fa illam taqdiru ala syai'in min dzalika, lamun ndeq mampu malik baca Quran isi bunggul di tuah pengaji. Kulhu-kulhu ndeq dait. Anu ndeq dait manike fa bid du'ai bil maghfirah war rahmah. Doakan dengan toaq isi pengampunan dan rahmat. Nggih, dawek ya sareng-sareng baca kalimat niki, bayangan wajah pejarupan pangeran masing-masing. Sasampun tebilin bayangan ruen muen inaq te, bayangan ruen muen amaq te, bayangan ruen pejarupan mamiq bini, mamiq laki. Sambil baca kalimat saniki, nggih. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumul Fatihah. Bismillah. Tepat jam 12.00, nggih. Senenten man dewek ya tunas pengendike pamit di harapan raga-raga senamian jamaah laki bini. Saq solah, saq paut, saq kulu kenaq atur dewek, niki Allah karunia baca ilmu Allah Ta'ala. Sisip salaq khilaf, saq keliru, napi lagi aden ya araq leq kerait-keraitan, eleq pekayunan, eleq angen pelungguh sami senamian, selapuq niki Allah dewek pribadi. Leq mawinan niki tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Ampure agung-agung sinampure. Tutup majelis ilmu niki dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.